Hadi devam. Hadi. Ne dedin? Bacaklarım gitti yani. Olsun, beraber bitireceğiz ha. Ona göre. Onda kesin kararlıyız. En iyi süreni de yapmış olacaksın. Sakin gideceğiz. Tamam mı? Hala hızlı yürü. Ya sen hızlı yürü. Yürü, hızlı yürü. Yani bir de yavaşlatma. Yavaşla. Sen hızlı yürü abla. Dinlensek mi korksun lan? Ya